Di atas masih dalam kedudukan kosong. Silakan teman-teman pendukung sebelah timur bisa naik saja langsung ke sebelah atas. Terima kasih. Gol pertama diciptakan Loco Cristina Gonzalez. Pergantian pemain dari Persib Bandung, Nafa Ariwanto, kembali keluar, masuk nomor punggung 2, Edi Hafid Hurtado. Pai, Pai. Pai, pakai tiga, suruh Ferry pegang sini satu. Pakai tiga, Ferry sini. Pai, tengah. Kamu di tengah, di tengah. Ya, Ferry. Pai, naik, Pai, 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 naik, Pai. Tapi, tapi. Edi. Rudi! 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 Pergantian pemain. Pergantian pemain dari Persija Jepara. Penjaga gawang nomor punggung 17, Sahbani, diganti oleh nomor punggung 82, Dana Wihatmoko. Gantian pemain dari Persib Bandung, Eka Ramdhani ditarik keluar. Masuk nomor punggung 27, Cuhi Cucu Hidayat. Pergantian pemain. Pergantian pemain dari Persijap Jepara. Nomor punggung 28, Yogi Alfian. Ditarik keluar, masuk nomor punggung 18, Nurul Huda. Pergantian pemain dari Persib Bandung, nomor punggung 12, Gilang Angga Kusuma, ditarik keluar, masuk nomor punggung 13, Budi Gol, Budi Sudarsono. Tambahan waktu babak yang kedua, 1 menit.